Kidam tang ningkan suri hinira ingkoi aningkan ahut Karbi Catholic Sarmar Asong mate KKSA pu sengdet pen pinning ningkan suri hinira ingkora ke thom aningkan ingdeng ke thom aphong an nang choksi Dipu Don Bosco Higher Secondary School along Karbi Catholic Sarmar Asong ningkan isek achong mai pi talon pon Bangso ke talon pon amai along Guru Sar Father John Timung pen Japon Linsi kachitong donatum Father Thomas Maripurat lapen Father Jakaria Mande Kathara Father Joseph Teron, Father Anthony Inti, Father Saji Lucas, Nisami Brothers Lapen, Paristin along Karbi Catholic Sarmar Asong a President atum pendanglok, pinangan ke thekeding atum chitong dun. Lasohot Father John Timung pen lam ke thampon ke Karbi Catholic Sarmar Asong mate KKSA atum kachingrum nang koke kidamtang pinangan Karbi Catholic Sarmar atum ke thekere dopik lasolong Karbi anglong Catholic Aperistina Sarmar atum Kachichini dopik lapen arna makam ki klemalong radaphan birta ki make kapache thang thek ji aphan kachithan pon ji aphan si Karbi Catholic Sarmar Asong bi pon loputa ningje pon Lapen halapu reception committee atum penang ke thandun ke Karbi Catholic Sarmar Asong atum aparistin pen ke bang aphai nonamat bang pharoner ke bra trop Ana bang kwa tumdo pusi nang pachini dun. News report, Karbi Anglong Live.